mo khai lobia thai tang thai ga tai ko tak lai ni ngai ni ti hoi ko nok klak kinar paskang gono kai thai ton kata ngobo ka chen thane bu phangai tor mani tora nok kana gono tora kosok ni kwa kororong tong ane pasuk no baro phai ke ma chin chang tong onek marsi obari achundri dok iko koi phol phangsa ba thai mani bo phangchi kon tia sigo hase sikon ani di sak kosongsa siko iko ya phangsim ba thai pora ing hi ba bosuk da pa hote koi phol dong ke ko choi phonong nai ko ani di ko marang tongo nangayang kebo ne mate khai koi phol pora ya phangmisimi thanya de tong suk barabo nai di sinaro khai tong laika mar